Hi guys, for today's video guys, nagpalimpyo na ko sa akong tiil guys, kay pertinan sakita sa akong ingron guys, hingtusok na sa akong panit, sakita guys, oy gagwanta ko ra gid na guys nga nagpalimpyo dai ko ka Inday Mimi, shout out Inday Mimi Labisto, ang among suki ni namo siya sa maglimpyo sa kuko guys, mong pedicurista guys, gaanhin na siya dire og kanang pila na ka bulan ba nga wala bot og naabtawa pag ni bulan akong tiil, ganhir na siya, home service na siya di sa amo guys kapang limpyo sa mong kuko. Perting sakita na gina guys, murag pila na ni kasemana akong kuan nga wala na ako na palimpyo he, perting sakita gid guys ang akong ingrown nga hingtusok na sa panit. So maayo gani kay maayo raman si Day Mimi mo limpyo, humok siya kay gaan siya kay kamot mogunit sa ato ang kuano sa atong tiil, dili siya sakit kay naamay uban gud guys sakit kay ginunitan kay sa bisag mogunit ang basa akong tiil sakit kaayo nya, munudnud sa kaning pusher sa tiil sakit kaayo. Si Mimi dili siya sakit manggunit, kanang mild ra kayo ihang paggunit sa imong kuan ba, sa imong sa imong tiil ba, sa imong kaning kumagko, sa imong mga kuyamoy. Unya diha guys, giagwanta ko ra na guys kay sakit na kaayo. So mauna nga kanang pila naman gud na kasimana. So nagpalimpyo ta diha kay para malimpyo ang atong ingron, maumpawan ta. So kana guys, giagwanta ko ra gid na guys, sakit kaayo guys. Naara na o kwaon na niya akong diha nga part guys, kana gid nga part nga pertin sakita guys, gaigking ko ana guys, agay ko sa kasakit sa akong ingrown guys. So mao na siya gihinay-hinay ra gid na ni Inday Mimi pag lugit akong ingrown diha guys, kay perting sakita gyud na gaiging-iging ko sa kasakit diha kay pila nakakuan hingdako naman akong ingrown ko kay katong pagpalimpyo gud nako permiro wala mo gud Day Mimi gud tuwa sa Cebu. Unya ang akong kanang kuan nagpalimpyo kog lain dili kay kamao, wala ingon si Day Mimi giputol ako no, wala gilugit kang ingrown nako, mao na nga hingtusok perti na sakita, naging sakita guys. Unya muna giagwanta ra gyud nako maayo kay para lang makuha sa ilaw mga akong ingrown guys. Mao na guys, oh sus gilugit ni Day Mimi nga makuha gid to ang kanang hingtusok na bitaw, kanang hingtusok kanang naday na dry skin guys no ang atong kuko guys. Nya sakit pud siya kay bagga na kaayo ang dry bitaw, ang dry skin nga ginatawag. Mao na siya muhimong ingrown guro guys, nara na guys o nakuha na guys. So sakita lami guys, pamati guys og makuha guys kay kanang mura kag maumpawon, mura kag naibtan og tunok sa kasakit ba guys ba nga hingtusok. So sambot na lang oy porte sakit, giagwanta ra gyud nako na guys kay perte nang sakita. Mauna diha nga kanang si Day Mimi kay suki na namo lamian, ganahan ko niya mangita gid mi ani niya nga kanang mulimpyo sa kuko bitaw. Kay ako ba mulimpyo sa kung kuko guys, musangit na kanang di ko kay kamao guys, mga kuan ang ako mga samad ako ang akong tiil, ang kanang kilid bitaw sa ko mga bangag nagakoy makalimpyo sa kung kuko, di ko kamao, mao na nga magpalimpyo na lang gyud ko kay para makuha ang ingrown. Di man ko kamao makuha ko sa ingrown sa sulod guys, di ko kamao, mga samad akong kuko nya mahadlo ko kabasi magmuhubag. Nakaagi ko sa una guys nga naay babay nga naglimpyo sa kung kuko guys, wa nagib ko hing usab na tagam gyud ko guys kay nagdugo ang akong mga kuko, ang akong kilid sa kuko ug nanghubag akong tiil, perting sakita guys, wa nagid ko hing usab ato niya pagkadason hing balik siya nga hingingon siya sa akong siya ko na mo-maintain sa akong kuko nya, wa siya kay bang giagwantar na akong perting sakita sa iyang paggunit sa akong kuko, sa akong paglimpyo niya. Pagkadason hing balik siya hing balibad gyud ko nga dili na ko magpalimpyo niya, pero wa po na ako siya giprangka kay mauwaw mo po ko ingon nga kanang di ko kasaho nimo, giingnan na nako nga dili sa ko magpalimpyo kay kanang okay pa man akong kuko kay perti yung sakitan niya guys, mo nusnos ug maayo sa kuan bitaw, kanang sa kuko bitaw kusog kaayo. Ay nara na guys, oh mauna nga dili na ko mo usab ato niya, mangita tag kanang maayo bitaw mo kuan sa kuko. Muni salamat guys kay kanang nakuha na gyud in taon ang ingrown guys, gibutangan na ni Day Mimi og kanang bang papula na unsa na martalulit kanang bang papuwa gani guys, mo nagisugda na guys sa
butang og cutex gayo kay nahuman na nakuha naglugit gid ang akong ingron guys, sa kasakit sa akong ingron. So ambot na lang kanibang naanad na ang imong kuko ba sa una, sa wala pa ni naanad akong kukuhag ingron, wala man ni siya ga ingron guys, pero sa naanad na maghuhag ingron ug maanad ay imong kuko no, kanang mubaga imong ingron ug dili makuha kay sakit kaayo, magantos ka. Mas maayo pa ba kanang kamo wala pa mo nakuha ig ingron, ayaw na lang gid ninyo pagkuha ig ingron kay para dili siya masanay. Okay ra kay bisag wala siya nakuha dili ra mo sakit, dili man mo sakit gud sa una akong tiil, pero sa nasanay nagkuha ig ingron gasakit na gyud siya. So mao na ni guys, hapit na mahuman guys ang akong kuko guys. So mura kog lami na kay sa feeling nga kanang nakuha na bitaw ang ingron nga gasaga tusok sa imong pan.